Assalaamu aleykum, Ram Sabally, Game Changers. Ŋa ali bee saama ɲiŋ somandaa la. Niŋ ali be kayiroo to, n fanaŋ be kayiroo to. Bankoo diŋ kendoolu, UDP diŋ kendoolu, UDP bankoo kanulaa, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. N be a fo la Operation Ɲaa Yele, Operation Ubbil Sa Bot. Bari ŋa a loŋ ko Gambiyanoolu wolu ye ɲaa yele. Bari n be a fo la President Barrow ye ko, kunuŋ a be kumoo meŋ fo kaŋ Ousainou Darboe ma, Alhaji Ousainou Darboe ma, Ba Ousainou Darboe ma, a ye wo kumoo taa, a ye a murundi. Ousainou Darboe, a te ate niŋ wo kompiyaa noo la. Ali te a koolaa, ate Adama Barrow, niŋ a ye a je ate be loo la 2016, fo UDP-nkoolu be karitoo fayi la Yaya Sembeng Tuya, fo a kaɲeeta, ali te a koolaa Pa Ousainou Darboe le mu. Nuŋ ate faŋ ye kampaaɲoo ke Pa Ousainou Darboe too le la. Woto ate te feŋ fo noo la Ousainou Darboe ma wo kuwo to. Niŋ Ousainou Darboe maŋ lafi ate la, a te loo la. N te a londi la, niŋ moolu le loota a la kepe buli tiita wolu ɲaa. Niŋ karaŋ mu, wolu le karanta a ti. Niŋ londoo mu, wolu le ye a soto a ti. Bari Pa Ousainou na ŋaniyoo, a niŋ a la koomoo, ŋa a muta baawo ko, niŋ ate be faa la, ate si faa, bari depiteyolu bee tu kooma, wo depiteyolu wo kankaŋ, wo le ye a kendi, ŋa ite cika, ŋa i londi. Atelu mennu keta depiteyolu ti, moolu naata a fo ŋa i londi. Bari ite te kuma fo noo la wo to. Naata 2021, i ko, i be i faŋ na donkoo le duŋ na, i ye UDP donkoolu duŋ. Bari i maŋ kaɲe. I maŋ kaɲe, wo ye a yitandi silaŋ moo bee la ko, i maŋ kaɲe. I la luwaa, mennu be luwaa kunna, i maŋ i la siloo, i maŋ i la dookuwo ke a ɲaama, i ye haasidiyaa niŋ konnanteeyaa, i ye wo le taamandi, ɲiŋ moo kuruŋolu kafuta i ma, i ko i winta le, miŋ keta APRC Fabakary Tombong Jatta niŋ a la moolu ti. I ko n be kafu la i ma le, ŋa a je ko i ye kaɲe. Bari i maŋ kaɲe. Ka taa ministaalu, i ye i bee kafu ɲoo ma. Ka taa ambassadeur, ali naa naŋ, ŋa kafu ɲoo ma, ŋa Taalibe bondi diyaakuyaa kaŋ, ŋa Rohey Malick Lowe bondi diyaakuyaa kaŋ, ŋa ɲiŋ fondi, ŋa Landing Sanneh ɲolu, ka taa bula Yankuba Darboe ɲolu, bankoo bee, ali ŋa a ke diyaakuyaa kaŋ de, ŋa i fondi siiraŋo bee la. Bari m maŋ a je Ala maŋ ali faasaa. Ala te ali faasaa la, ali niŋ niikuyaalu be tara la. Fo janniŋ yoomal, fo janniŋ ali be faa la luŋ meŋ, a niikuyaa te baŋ na ali bala, ali niŋ niikuyaa loŋ, ali niŋ maloo loŋ, ali te kuu ɲiiɲandi noo la. Ɲinnu mennu be i nooma doku doku la, i be kodi domoolu la. M be a fo la m baadiŋ UDP-nkoolu mennu taata i faŋ kafundi Adama Barrow ma, ali be a nooma. Adama Barrow niŋ Seedy Njie ɲolu loŋ. Wolu ye i la kampuloo le fo a banta, i lafita NPP hijack la. I be wo le kuwo to. Atelu be buloo kosi la i nooma, saayiŋ niŋ ali maŋ ali faŋ je, ali ye tawu le, i ko keebaa dibita loolaa, niŋ moolu maŋ i je, i faŋ ka i faŋ je le. Wo le be keriŋ. Ali ɲanta ali ye ali faŋ je saayiŋ UDP-nkoolu. Atelu mennu be bula Barrow nooma. Niŋ ali maŋ ali faŋ je koteŋ, ali niŋ maloo le be continuer la. 2026, wallahi Barrow niŋ wo faŋo ye tara jee, a si a tara Ala ye i deemaa le. Because maloo le be a keŋ na, i faŋ be resign. Kaari moo te i dankuŋ ne la. Nuŋ m be a fo la n na meeroolu niŋ n na caamaanoolu ye. M bataata ali ye ɲaameŋ, ali ye UDP muta, ali ye bankoo bee muta, bankoo bee ke kiliŋ ti. Atelu be kilimbaayaa meŋ na bankoolu teema, atelu ye continuer wo la. Because ɲinnu naata fatanfansoo doroŋ ne la, ɲiŋ NPP-nkoolu. Tribalism, itelu le ye a dundi ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Ɲoo konnanteeyaa, itelu le ye a dundi ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Bari i maŋ a je, Ala be suŋ i ye, bari a be fentiyo i la. Maŋ a je, itelu sunkaɲaŋolu, Ala ye i fondi. Ntelu mennu fentiyota, Ala ye ntelu soŋ. A ye n kaɲandi i ma. N sawoo loota i ma bii, n sawoo loota i ma saama, i maŋ kuma soto i si meŋ fo noo. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, UDP-nkoolu, bankoo diŋ kendoolu, Mama Kandeh niŋ a la moolu, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi. Ala baraka. Alhaji Ousainou Darboe ye meŋ wo meŋ diŋ fo, wo le fanaŋ be sabatiriŋ. Alkuraani kuloo loŋ. Bari janfantuŋ fuloo, wolu le ka taa. Niŋ i ye a je ali niŋ ɲiŋ APRC, Fabakary Tombong Jatta, ali kafuta ɲoo ma, a taata. Ite ye UDP le janfaa, wolu fanaŋ ye APRC le janfaa. Bari m maŋ a je Ala te baraka ke la ali la kuwo to. Ali maŋ barkoo soto, ali te a soto la jee. Wo le ye a ke ali la patiyo be faa la wo ɲaa, a faata le. Because mennu naata ite nooma, wolu be kodi ɲiniŋ la. Wolu maŋ i la patiyo je. Wolu ɲiŋ Seedy Njie ɲolu ti. Mennu ye a loŋ ko i maŋ lafi i la bii, i maŋ lafi i la kunuŋ, i ko wo le atelu ɲoŋ ti, ali ɲoŋ diŋ kendoo ti, ali naa ŋa kafu, ntelu mennu ye lee suusuu la ali la, ŋa lee foɲo la, i maŋ wo balifaa soto, i maŋ a miiroo soto, pereŋolu koto. Daa wo daa, domori kende maŋ ke noo, siinoo buka ke noo. Wo be mbeŋ doŋ ne nooma. Ite ko i ye naa ntelu le jamfaa. Ala si ite tu jee wo ɲaa. Maŋ je niŋ niikuyaa niŋ maloo loŋ. Kori kontoo mu tayile ti. I be ɲiŋ meŋ bee fo kaŋ, ŋa ali tentu, ŋa naa, ŋa kafu ɲoo ma, ŋa dookuwo ke. Ntelu la moolu be a kaŋ ne. Bensouda be dookuwo kaŋ ne, Rohey Malick Lowe be a kaŋ ne, Landing Sanneh be a kaŋ ne, Malam be a kaŋ ne. Barikantaŋolu mennu bulata ali nooma, wolu le maŋ dookuwo ke. Wo le ka Sirifo Sonko niŋ Sekou Jawara meŋ ali taata kaɲe, diyaakoyaa kaɲewo dii a la Ɲaani kono. Wolu maŋ feŋ ke, ali te i too fo noo la, i ye meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari Ala buka n na karantuŋ faasaa de. Ali ye wo le ke. Wo le maloo laata ali kaŋ, ali be maluŋ ne, nduŋ ali maluta le. Ali te feŋ fo noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bankoo moolu wo ye a yita i la ko, i ye a decide. Gambia has decided. We have already decided for you. Wo le ye a kendi ko i maŋ feŋ soto, i te feŋ fo noo la. Maloo le laata ali kaŋ, diyaakuyaa fo ali si moolu konto, ali ye n tentu, ali ye n jayi. Ali ye ŋanne jawuyaa ke, i ye i la administration bee taa. I ye i bee wulindi, i maŋ kaɲe de. Nduŋ i te sisoo silendi noo la wo la ko, ite kaɲeta 2021. Bari i maŋ a je, tooɲaa buka nukuŋ. Tooɲaa buka nukuŋ de, i maŋ a je biriŋ n futata député karte fayoo to, wo ye a yita ko i maŋ kaɲe. N naata kansuloo taa to, wo ye a yita ko i maŋ kaɲe. N naata meeyoo niŋ ciyamaanoolu taa to, wo ye a yita ko i maŋ kaɲe. Ite maŋ kaɲe. Kaatu i ka meŋ faŋ fo députéolu la kartewo niŋ ŋa a bee kafu ɲoo ma, the whole country, UDP ye meŋ soto, ite maŋ a soto. Niŋ i naata kansuloo taa la, i ye kartewolu bee kafu ɲoo ma, karte kesoo ŋa meŋ soto kansuloo taa to, the whole country, ite maŋ a soto. Niŋ i naata ɲiŋ ciyamaaniyaa la, the whole country, ntelu ŋa UDP ye meŋ soto, ite maŋ a soto. Woto i maŋ kaɲe, wo ye a yita ko i maŋ kaɲe, wo le ye a kendi ko Alhaji Ousainou ka wo le fo i ye, ko i maŋ a kotoo laa, ko i ye resign. Because moolu maŋ lafi i la, nduŋ moolu te lafi la i la. Niŋ wo bota jee, Bakary Badjie, Ousainou ye a fo a ye meŋ na ko a ɲanta resign na, a ɲanta loo na muŋ ne la, i be i la ministeriyaa la, i ye i bondi jee, i ko i ye naa loo, i ye i dundi keloo kono, meŋ ye a kendi ko keloo meŋ ye a loŋ ko i te a dunoo noo la, i te a antal noo la, i ye i dundi wo le kono, bari i maŋ a je, i maŋ a ke noo. Wo le ye a ke a ko i ko ite ɲanta a fo la Barrow ye le, i ye resign. Because a ye i duŋ tooroo le kono, aniŋ niikuyaa. Wo loŋ wo ti ko ite ɲanta a fo la Barrow ye, yamfa n ma ŋa n foɲo. Because i niyo kuyaata le, a ye niikuyaa le laa i kaŋ. A ye NPP bee juubee, a maŋ moo je moolu ko kono, because i maŋ capable. Ali si a loŋ ko wolu ka atelu be bulu kosoo la Barrow nooma. A ye ali loo dulaa yita ali la ko ali te feŋ na feŋ ti, wo le ye a kendi, a naata Bakary Badjie taa a tambindi ali ɲaato. Wo le bi jee, wo le duŋ fanaŋ mu tooɲaa ti. Ali sonta ali maŋ soŋ, wo le fanaŋ mu tooɲaa ti. Woto atelu te feŋ fo noo la UDP ma. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. N be ali kontoŋ na, ali tu na, ali kontoŋ na, ali fanaŋ meŋ na, n be a fo la ali ko assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yoo, n lafita puru n niŋ Gambiyankoolu ka kacaa meŋ keta Commissioner Lamin Banta ti, meŋ be polisiyaa la Mansakonko, ali marata Mansakonko kumanda bankoo la. Ŋa a je Barrow ye a horomanteyaa, Barrow la ɲiŋ holiday waatoo, a la ɲiŋ taa waatoo, campaign waatoo kono. I naata ke moo de fanaŋ ti, the same Banta, i fele saayiŋ i ko i ye a arrest le. A be i bulu almost 2 days, a be i buloo kono. So, m maŋ a loŋ muŋ dalili le mu, meŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ polisoo muta la. Adama Barrow, a niŋ a la IGP, meŋ keta that Sanyang ti, wo ye nte faŋo jaakalindi baake, a ye n surprise. Jaarankoo le mu a ti, Banta bota Kiyaŋ. Niŋ i ye moo fanaŋ arrest la, i ye a arrest kuu kamma meŋ ye a loŋ ko daliloo be jee, but politically motivated, ali ye Banta arrest wo le la. Ali ye a arrest wo le la because ɲiŋ mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko ali diyaamoo maŋ siyaa, aduŋ Banta maŋ lafi problem kuwo la, moo bee ye wo loŋ ne. Hani Gambia Police Forces, wolu faŋolu be wo attest la le. Banta ye work at a various police institutions. Even at the training school, he worked there as a deputy in command. Woto Mamudu Jobe, wo le mu a la fenkoo ti. Ɲiŋ bii ali be meŋ ke kaŋ, ali ka tribal card le play. Ali be tribal card play kaŋ meŋ kamma, because meŋ mu nte faŋo baadiŋ fuloolu ti. Atolu ye a miira, baroŋ fuloolu ti, ali ka ali ko fulayaa, tribalism, ali ka wolu samba naŋ puru ka Mandinka servicemenoolu taa, puru ka wolu taa ka wolu dooyaa, puru i ye wolu bayi, i be wolu bayi la ɲaameŋ. We understand this game. Bari alitolu m baadiŋ fuloolu, ali ka meŋ ke, alitolu people are making big mistake, because Barrow maŋ ke fula ti. Barrow baamaa le mu fuloo ti. Komi saayiŋ nte meŋ ka diyaamu ali ye ɲaameŋ. Nte baamaa mu fuloo ti, m baamaa baa mu fuloo ti ɲaameŋ, bari m baamaa faa mu Mandinkoo ti. So fuloolu mu nte baadiŋolu ti. Mama Kandeh ɲiŋ fo is very, very clear. Barrow maŋ ke fula ti, Barrow mu Mandinka diŋo ti. Bari ntolu, we don't care, ntolu keyaata meŋ lafi dookuu la ali la, meŋ ye a loŋ ko a be tiliŋ samba la nte maalu teema as Gambian. Bari ali ye dahaa ɲiŋ tribal council, ali wo tara, ali wo bondi service o kono, ali bee ke kiliŋ ti. An intelligent man like Banda, meŋ ye a loŋ ko a taata police yaa kii karaŋolu la, a ye masters soto naŋ. I think he has double masters. A be dookuu ke kaŋ very well. Ali lafita wo le muta la puru ka a la time o taa ka a waste, ka a la haajoo tiɲaa, ka ali meŋ sifa ka Mamadi Kante la. But that's not going to work. Gambia diŋo baalu be daa niŋ m be ɲiŋ feŋ kaŋ, ŋa taa Twitter. Ŋa tweet. Tubaaboolu ŋa a yitandi le ko Barrow ye a ɲaatii ne saayiŋ ka servicemenoolu taa ka i muta ka i soroŋ. A ye servicemenoolu taa ka i muta ka i arrest. Ŋa taa ŋa tweet, duniyaa ye a kalamuta. I be a kalaŋ a ka fondi domandiŋo meŋ soto duniyaa kono, first a bee si stop. Ali ŋa tweet. Let's go and tweet it. Ŋa taa tweet, ŋa a ke Facebook, duniyaa ɲaa ye a je ko Gambia dictatorship la ɲaatii naŋ Gambia. Ala baraka baake, ali niŋ ali baadiŋ maalu.